Ini jodoh yang pas korban temporai tabuk ke ayo biasa komunikasi ayo yang kau ini borong ini Dikai kini melano tahu nih bagi faedah apa nanti hari kaham jotono ini yang ini nograi yuk affairs nih lagi nak khatungu sini am sayo tini gereng ayo tini omake mela chor tum kaisi ke sorosor dirimo kaisi ke sini bel sorowo sorosor dirimian sini ciangot bor tini paine 10 tan bisino ono 11 tan bisino bong mela paine mian tangke bor salni amom sung sanai jeng sabung samung tang hangge jeng serapsa jeng lena no menanggu am hakino sini ojarawo Barmas samong tanglaya jeng lengla layai sini ozor kai lengai nukung pukung ni bagai wan sunani tangkung pukung bagai surinani teh sunsar dunia bai jeng nahare naik ke sini o Korea tel balekino rich jeng tini ozor jeng nunggu tomo joto kulking mustikino asamo tini bihu pala jagi tomo tini Kerala Vishu tini Tripurabo Bushor te hari Bushor kangka cintam krai waktu riwoi ker mane kathar krai nang lai na Vishu ni dinong kai jeni no khumbo nong ni borok thiyo apro jeng Bushur maklai lai ini hangkai jeng jodoh taku buku bagi jeng makron sakung kelai je cukte jeng tini mekam halal lagi jeng tini salayo neng layo jeng tini taku buku songbai mana lagi ngai tini ni sini jeng tiapor marung hangkai tini ni sini goria birna jeng hangkai sena jora jeng goria bire sena wakai jeng tini baba goria no tok tiba yakung suriwe jeng bono bidai dulu apa jeng tini siri ni sini jeng amari kale lebih ama akhirnya jeng tini agi jeng sarai pergi nunggu sarai besar joto rigine cawa tikalai goria bina bhalai mani kami taboge jeng asinuk thalia semana ang sarai no musaman nuge bongo ringi man haga pakai ke amte nus nuk thulia jesumono rang rina hindi jesumono naina musindi akal char tir jeng kemai thani tomo jeng nuna siman thulia dormo jani dormo khalale mano ya ba Jini hukum manus kamawai jengkul dina cinta fokus sukai minya. Aban boleh jeng always. Jini hukum manus jeng respect borong nan nanggo. Jeng bono naik kolej jeng bes kematalan nanggo. Jeni to fawo bin hukum kerei bin si mung kemai tanggo. Beba kemai tanggo. Amai na jeng tini jini tiprasa bos ongke je bos orang 184 জন রাজা ব্যক্তি দুলি কেলাংজাক 100 তারপর 85 জন রাজা এট প্রেজেন্ট রাজচন্দ্র কৃপণ চিনি রাজা তংফো আমা হায় আবসনে বড় বেসামুম আসন খানাতক কানমুম আসন নাইথক সামুম আসন কথক
oma hai bos hone jeng borok jeng tini oma hai kena jeng tini o jaro jeng baba goriana jeng tini joto kame am sayo tini joto lukurok eba tipara sarok jeng tini gereng-gereng thai pala lei tongo oma hai kena ang surinai joto tini tipara sarong bagai joto tini o hasil lukurok bagai baba gorina ashirwad bai kulum kesanu kuni kagai maikul foli bui joton langmon ai tung joton asa foli tung te chini habu bagre saka ham tongai botini khom kale chini dofane bagai botini kok sai choba khalai man tung te joton nohono jane je imang no moktan khalai man bagai joton nukuna hamare ko pon lukai tumne ang suri mungnar amage na chintini chino mela phalaika mane chung mela guri laikha no kip laikha amai thang tini chini borang manang saitanga mela phage chung taku khube mala layo sar kolma romi mala tomo bachung mala layo yang ga amage na chung halo bo kahamu amage na chung tini baksa borok soi sat bas mala yamai tonglaika tini om mela phage mala layo bo tini boni tong thomani kogrok boni khatung mani kogrok boni bakha dukhoni kogrok tini share khano bisi tini chung tini laibo taku buku bachung tini halo kahamai hamsa amage na tini o bersora tini o kethar salo o kethar thayo tini o sal hayong thung tini o amsani joto lukuro tini kubuni amsani borok phainiro tini joto taku bukur kaham kirle makrum sakrum khlai tini je panda paya sakuilani simi paithak jora tini kaham khlai tini o panda no hamoi tini pai mana nengthung tang bisas somo tini amsani joto sikla salai rono tini chini am sai mungsa kebam kritikai joto naikolai ni tangkai chini Ramchandra gat omahai jaga je jaga wo mungsa dera mungkrei jeng buni always jeng buni example go kaham example nungu chini Ramchandra gat tini omahai kaham samungi tongo tini Ramchandra gat omahai kaham na thangai tongo omahai ke chi example nungi tongo amahai kino besang jarago phaine jarago chini joto lukuruna ashirwad bai chini boba ni tidurma bai chini boba ashirwad bai chini joto tipra saro khansangai rangai beskang ma chini dofani mantai shoktai rangno chung dakti manani nangnai oma hakino chini taku buku mapha bayap sari chung kaham halak toman bisitei chung tebo beskang ma chung kraklai auna nangnai oma ga chini tini ogoria teni bisitei kebang ma bania khane rok tini ogoria tere berne phane rok joto kaham kirge norok jani paine musmane pailei tini oja kebang ma je melabo je norok je naina musmane nailei omage jene kaham kirge tini o mela no poilen sini paiti josung se man nangthung dama hage taklai omage jeng kai rika bus kang jero jeng tebo kotor khlai jeng khlainen jeng chai toklai nai tangi hage jeng saimano jeng je sa platform ma businessman panungthung politician panungthung employee panungthung jeng samung mana jeng 24 hours tong hangkai o borong life balai no depress klai thung abon babe jeng lena nen jora jeng ngano jebur jeng samungni habao ongkhoroi jeng phiro kangai jeng sapsa lenan bae jeng mela delaba jeng takhumu bai basabuti bai mafa bai jeng thangai jeng gurnan nango tangga jeng khawarai jeng joto mil lai kangai jeng tebo thanjane halok jeng kahamong nai ama hakino jeng chini goria kaya chini dofani borong chini tiparasani borong jeng saimano bihu festival borong ingka Assam ni Pongal festival borong ingka Tamil Nadu ni ama hakino goria festival borong ingka Tripura ni Tripura sarok o hani rajbongshoni eba tidul klangja o bosarok tini goria khali ni jeng sini jago tai kebang ma baru tabung ni next generation je cara kebang siang ni mano sinani nangnai tangkai history no pogoi chini bus kang chung future snamai mania ambo chin you don't responsibility belagen tongai nango tabu chini mamita jeng bumong sibi jeng mamita ini khanaboi mamita aisiri no khala phari jeng masada khlayo be maximum borom semi ho je mamita tangai masajak kebang baru sia mamita angkai chini borok ase ti parasara ase ke chung civilize chung joto nature be kerenge chung chini borok chung
chini dofa mukumu hukumuna jeng respect na nero jeba nang na wan suti mami ta tangai rijak mami ta oma hai joro rijak jebro hok ni mai ki sabai jeng mai ka tal chana ni a joro jeng mami ta rewa tangai mami ta ri hangai chini dar mang thung chekrang thung jeng o hok tangai bro longi rewo jeno mai thai nai mai phol den spule salam thung sabo dar ma chekra borong ble no mai jeng borong no ase kos khlaimani jeng bono mai ma ba khangkai a dharma chekra na jeng buzareu ta borong ni balai jeng otina am mai man mani na di chini borong busuk gyan ganang buddhi ganang je mane jeno holi ni na ni jeno lama phunu ka je mane jeno tinang snam ka chini je mane jeno no khung snam ka abuna jeng jeng respect roi motai puzareu se jeng chini mai ka tal chalni abuna jeng mami ta ma sajago chuan mai kham chalai jeng takum khu bai jeng abuna jeng chini jeng chini mami ta puzari jago ye wan sugo tabo jeng agriculture department hine jeng kholok jak jeng gobang ma chini government rok tongo scientifically bang mai chili rok gobang ma jeng mano tam tam ronjit mai rok tam tam sunan mosuri rok tam tam ro hine jeng chini nugu heba agi chini nana songi hugo an khraman iba ane nana so hugo khayagi lang kologo huk khayo guria mai rok se busuk dal bidal tong mami watalok tongo mami caprang tongo mami hangar tongo kala hati ya mai tongo omoki agriculture borok kesam di bagi agriculture borok sami abo sini siri ni cucu borok sini sini senam payment am mai bumro nari busuk sini borok si om hake sini hokni mai bo kabama dal bidal ceng mai motong no sing mantogo om hake na sini borok sini sak no sing sajung na basurungo ini kulno sini khadeng dulu jeng ri ko khudung sanambe jeng bono digina tagai sak ni no jeng sak holobe jeng derasun nai to sajuna rongbo chokhabai khuloboi khudung sanambe rigina tagai risas tagai jeng chini kebang ma buthai khamjang bu hinai dini kebang ma je bu ko risa to khaine kasak palini kosam palini jeng kanan rongga jeng omai siblai jeng bororo aba cherna thangai sana thangai teigo ko jora kolong nang ong mai bosong ni jeng bororo abon bagai jeng belakene kungcuk thai chini je chamu nang wan su ni sakhai makhai muitro gudo hangjak igjak pengjak amor samuro pura jin oil free food chinabo jeng pura ekdom pure jeng sawo jeng takang jeng busane ti para sarok abon bagai jeng chini ti para sarok samo jeng pure tomo jeng pure bakha jeng pure ama hagina jeng chini bus kang bo jeng jot thanjege jeng bus awna awna yeba dinang goria jaro ma kasi kok sanane musung ma kai omase jeng goria jaro to jeng jot taku bo jeng kisamisa swag boteng tum arang tum kurisa kurni abacin tradition tong abacin custom ose swag namanya hameng ya kitu jeng swag nang zakai amage hameng nang haisi tangga jeng chini culture tong jeng motai ri khangkai jeng osena semarna bagai suara kapsa khimari garo kapsa khurbe ba khumusubai tin bai ya sim na hawi a suara sakari kengese bahai bino da sa sema da hamke ngita sema hamka hinso abu jini culture jeng abon pok tegri haisi piaba jeng limit ma tong nai chini motai jeng chini baba goria na jeng suara eba chuak butek gathar bai na jeng puja rago tok bai jeng puja ribo tok ti bai jeng yak suribo abu chini culture abu jeng hamyang ni thangya abu chini culture jeng borang ni thai jeng tini sana de ta sare daw इंग्राजी फाइल न चुंती लाइसेंस पे दुकान में ग्लास बिसिंग कसं काय टॉनी मानूं काय सिरी ती परसरे चिंग आयुर्वेदिक सिरिचिना ब थाली बुलाय गोया बुलाय कुरु बुलाय बाकी तिनी चुआन तागै चिंतिनी चुआक बुत सामबा आबो कायसा आयुर्वेदिक बिट सिखलाय ले गा आबो चिंतिनी ताबु बुबाय चिंतिनी तंगतलाय पर खातुंगा जाय नंगाय ताम साइन खबा आरो कोनो जाय करे छि एता खबा निना इंग्राजी पे लाइसेंस मंखा चिनी ती परसरे ओ चुआक बुत का लाइसेंस मालिया आसे सिखलाय किन्तु abo chini borong jeng saksang snabai chana rongo saksang no jeng snabai kanane rongo o civilized borsong rose amagena jeng buskang jorabo jeng thansa tongmani bisitei chirimu kumu kumuna jeng khati narna nangnai gojugo talang nangnai taikai sang request khainai chi sikla chara taw kaham kaham one supli poriboi develop bhaima jorabo buni bosong sili tongo je sili tabo chini sikla chara no drugs be chalu lama korbo chini box next generation ka sunan bagi
abo belai jeng husiar ma tongnai jeng thiaw jaga jot leader sok future bagai fight khelai tongo chini bubagra chini bagai fight khelai tongo samni bagai chini next generation bagai tumu jodi chini youth ro drugs bai kubulai todi omori thanga kai chini next generation ho sabo control khainai chini next generation ho sabo rang khlainai abo jeng belai chini youth ro wan sok thai aban bagaw jaro jeng drugs bai chalai drugs no jeng always jeng bono stop khainai bagai jeng kami kami amsai jeng khorang ma tsinai tangai hangkai jesana bosaman drugs atung aba ani bosahin jeng bono mai nang jeng bono jeng bil tenang san bagai jeng lama ma sainai den abjung situng hainu hai tini mela phainai joto ani ma phasong ani okra chakar rok te ani tapu bohu song narana ani khak hamya phuri tini kok samana sumi situng joto no hainu hai tini buisuni khak ham te chini goria to jeng sena wase pujari bo advance goria ni joto no hainu khak ham khulum ya phuri ani kok samana situng joto no hambai khulum baki